Alors, on parle là de 4 combinaisons possibles du verbe préposition et non. هنا هنشوف ازاي في جملة ممكن يكون في verbe préposition ممكن كمان تكون مش موجودة. هنشوف ده و non. تمام؟ في 4 سيناريوهات مختلفة للثلاثة دول مع بعض في جملة. السيناريو الأول أو الإمكانية الكومبينيزون الأولانية هما pour les verbes employés sans préposition. في أفعال زي ما شفنا من شوية le verbe regarder il est employé sans préposition. طيب la deuxième combinaison verbe employé avec ou sans préposition. يعني هنلاقي أفعال في الجملة ممكن تكون ببريبوزيشن وممكن لا. وطبعا كون في préposition أو لا ده بيغير المعنى. La troisième combinaison, verbe forcément employé avec une préposition. يعني لا يمكن نستعمله من غير préposition. هي بتبقى ضرورية. La quatrième combinaison, كنا بنلاقي un verbe pouvant être employé avec plus qu'une préposition. زي من شوية ما شفنا le verbe penser ممكن يكون penser à penser de. طيب نمر بقى la première combinaison أول حاجة les verbes donc employés sans préposition. نشوف كده الجمل le verbe مثلا payer. d'accord بنقول payer l'addition c'est-à-dire payer quelque chose بندفع حاجة هنا وما فيش préposition لو تلاحظوا. payer quelqu'un avec PayPal. d'accord هنا يعني بنسدد فلوس لشخص. اوكي payer quelqu'un هنا quelqu'un مش quelque chose ولو تلاحظوا كمان مفيش préposition. في le verbe regarder لسه قايله من شويه بس regarder هو كمان ممكن نقول regarder son interlocuteur اللي هو شخص وممكن نقول regarder le ciel اللي هي حاجه يعني c'est quelque chose. d'accord في كل الحالات مفيش préposition. Alors certains verbes peuvent être employés avec ou sans préposition. Vous regardez là le verbe servir. نشوف هنا أفعال ممكن نستعملها أو نستعمل معاها préposition أو لا. تمام؟ نشوف مثلا le verbe servir. بنقول servir ses clients يعني نخدم العملاء. servir ses clients. وبنقول كمان les cours servent à l'amélioration de ses compétences. يعني الدروس بتفيد أو بتصلح إنها تحسن من مهاراته. اوكي alors الاولانيه من غير préposition والثانيه بالpreposition a. هناخد كمان le verbe tenir. بنقول je tiens la fourchette يعني بمسك la fourchette. je tiens à lui هنا عشان انا بتكلم عن شخص متمسك بيه. je tiens à lui. d'accord ناخد كمان le verbe penser اللي هو في الواقع يعني particulier شوية خاص شوية. هنا كمان هو ممكن نستعمله من غير préposition وممكن كمان بpreposition ممكن يكونوا زي ما قلنا من شوية أكتر من واحدة. طيب نشوف بس الحالة دي اللي يكون فيها من غير préposition وبيها كمان. مثلا penser une politique penser à l'avenir. يعني ايه penser une politique؟ يعني أنا بفكر في تركيبتها في الفوكاسيون مثلا بتاعها في اهدافها. اوكي كاني بعيد مثلا او بفكر مثلا ازاي اعيد هيكلتها بفكر في محتواها من تاني. اوكي وفي كمان لو فيرب repenser على فكره بس penser à l'avenir بنفكر في المستقبل ببساطه. يعني كلمه penser كذا من غير une politique مثلا من غير préposition بتحمل يعني معاني كده يعني verbe تقيل لغويا هنقول. Alors, il y a des verbes qui sont forcément employés avec une préposition. في أفعال لازم préposition عشان يستقيم المعنى. بنقول مثلا tu t'adaptes à la situation. d'accord أو je me méfie de lui. d'accord on ne peut pas dire je me méfie tout court. Je me méfie de lui. Il s'attend à ce qu'elle vienne. d'accord
ولو انه هنا ce qu'elles viennent c'est pas un nom واحنا قلنا هنتقيد بلا combinaison verbe préposition non. Alors il dépend de ses parents. البريبوزيسيون هي دو طبعا ومش سي. ils abusent de sa bonté, d'accord. il songe à sa carrière. هنا أمثلة إنه يعني لازم يكون في preposition. طيب آخر حاجة هما les verbes اللي ممكن يكونوا مع أكتر من preposition وطبعا بيتغير المعنى لما نغير la preposition. ناخد بقى le verbe penser, d'accord. on dit nous pensons à la situation. بنفكر في الوضع، اوكي. بس c'est ce que je pense de lui، ده اللي انا بحمل عليه كتصور او كرأي، ده معنى تاني، اوكي. الاولاني اقصد انه بفكر في حاجة او في شخص، و penser de lui هو l'opinion، هو الرأي اللي بحمله على حاجة. le verbe rêver، il rêve d'elle، بيحلم بيها. هنا يعني في تشكل كده حلم، الحلم بمعنى الصورة، d'accord. بس rêver à un projet هو التصور الفعلي اللي بحمله على البروجي، على المشروع ده انا شايفه ازاي. هنا مفيش الحلم بمعنى بحلم بحاجة، اوكي. يعني انا بفكر فيه ازاي، شايفه ازاي. طيب on dit aussi elle vient sans lui، بتيجي من غيره، ده غير طبعا. elle vient de Lille، جاية من ليل اللي هي مدينة فرنسية، وده معنى تاني بيتغير بتغير la préposition. Sur ce, je vous souhaite bon succès. À bientôt.